Hello, sopite ho. Tuni nikhon jong thusim khat na ngaikhom kit tau hite. Gollui thusim, Pu Letkholun le Pi Lalning kiti thusim lunglut tah in ana ngai pan tau hite. Masang lai chun kidouna jong ana tamin, nam le nam tilouvin jong, kho le kho hoa jong ana kidouvun, gam kichunan ana kisatto jiuve. Nikhat chu ginchat phah lou helin, Pi Lalning te kho jong melmaten ahung bulu uvin, khogem nung aso tauve. Hiche jeh chun khosung miten jong khonunga kihinso theina din akihouto un, akho toh kinaidom a um eimi kho khat chu genthei tah le lingvai pumin ajon lut tauve. Hiche kho ajot nauva haosapu chu amin akihe tapon, Pu Letkholun pa ahije. Pu Letkholun hi hiche phat laiya dinga gollhang thahat tah le donghoi tah khat chu ana hin, chule alangkhat a Pi Lalning jong hiche phat laiya dinga chu nungah melhoi tah le nungah nunnem tah khat chu ana hi kit e. In le lou dalhah a, in chen lou chen athah beh a kipat kit kiti hi koi dingin jong thil nom ahipon. Hiche jeh chun Pi Lalning ten jong gokhom them akiphu uvin, chomkhat pansatna din in maimai akisah tauve. Mihem ana genthei lai le mihem tese lungmol jep lai ana hi khah jeh chun apanpi diu koima jong ana umpon. Hijeh chun gammang dunga nagai, tingdon ipi pi ham, gam a neh thei ho chu kihinsona din niseh le akiholthu jiuvin, hiti chun akihinso hamham un ahi. Genthei tah a kikhosa ahiuva, ahung pemlut thah ahi jeng vangun, Lalning chu nungah melhoi tah ahi jeh chun, nilhah seh le kou khoh lou gollhang ho chu akikhom dim setset jeng jiuvin, a in u jong chu apodoh dehdeh jeng jiuve. Haosapu chapa Letkholun in jong Lalning chu hoi asa lheh jengin, hinlah kisonlelna le jachatnan adimin, alungsetna thimthu chu alel ngam jipoi. Seidoh louva, imang paipai jeng ding ati vangin, phat le nikho achal jing bangin, lunggu a alungsetna le angaina chu asang cheh cheh in, phat tinin alunglai a Lalning bou acham jing jeng tan ahi. Amil jou himhim lou ding akihet chet phat in, aman jong alungsetna thu chu sei jeng ding tin agel tan. Hijeh chun Lalning koma, iti kisei le kalungsetna hi eihetthempi in, eisanpeh thei tadem tin, koima hetpeh louvin lunggu in akigel gel jeng tai. Janin ama jong kholai in agache tan ahile, Lalning in mailhai selin ana lemin, chakhon khat jong ahin sunpeh e. Adeipen nu chasun vang chu lhum hih jongle, bongnoi cha twisel a kisem abahsah jengin, adon chai lam jong aheman poi. Pi Lalning te hi genthei tah a khosa ahi jeh u le, ahung cheng thah ahi nalai jeh u chun, mi akoma laileng ahung teng jongle, kiphatlam nan adim den jin, athip beh beh jeng ji e. Min ahoupina khamkham in vang, kamdam anem heu chan adonbut ji nai. Pu Letkholun in jong phat gomkom amu petpet in, Pi Lalning koma, Ning, nasomai mel kahin mu ni a pat in, seidoh theilou lungset kahin chanin, mil ding kagot vangin lungsetnan aphal thei himhim poi. Koimil tah sangin kalungsetna asang cheh cheh in, kalunglai in jong adol jou tapoi. Ven, kalungsetna agil dan hi, agil sangin jong agil jon, kangailutna athuh dan jong thuhpi sangin athuh joi. Kei banga nahin lungset ding koi um intem? Kahinkho hin haina hu bang chan nahin ngai cheh e boi. Lungset tah in neisanpi in tin, alungsetna thu chu asei tan ahile, Pi Lalning chu akiphalam lheh in, Pu Letkholun koma, He u, ahithei lou ding thu pou idia nasei ham? Nang haosa cha khat nahin, kei vang chaga genthei cha kahi bouve. Nangin neilungset jongle chun, nasingsung miten eiphatsah diu kagingcha poi. Khonunga kagentheina ding le kalunlhi lonna ding bep in lungset thimthu lelda jeng hite u. Avelin hiche ho thu chu kakomin seikit tahu u. kei din jachat aume, tin adonbut e. Chun Letkholun in jong, Ahipoi boi, hiti chun lunggel hih in lang, lungthoi lou jen in, lungsetnan khentum aneipoi. Eini kilungset ding bou, lungset hinkhoa poimo pen ahije. Ahilouleh, naseidoh nom lou vanga, kei hi neidei lou ngap ham, tin adong tai. Chun Lalneng in jong adonbut kit in, He o, ken koima lim le mel in jong kave dehpoi. Gelse hih in lang, hiti ho thu hi kakom in seida mai le chun kanom e. Ajeh chu kasei banga, khonunga kagentheina ding bep bou ahi, kamu masat ahi jenge, tin kiphalam pumin asei kit tai. Hichun Letkholun in, Hibanga nahin kilungsetna, idia nahetthem theilou ham? Kisunlelna ding le jachatna ding imacha aumpoi. Tua neisanpeh nomlou jongle akhoh dehpoi. Ichan geiya kahin lungset ham? Nahin hetthem nikho hung lhung tei nante, ipi hile, lengdang vang neisansan lou jen in lang, kalungsetna thu kahin lel hi atah among hinam ti joh neihin kholchetpi in, tin adonbut tan ahile, Lalneng jong anomin, hiti chun akihou lha lhon tai. Hiche nikhoa kipat chun Pu Letkholun in jong aumchan le amaisun, alungsetna asan dan chu avetsah jing tan. Chule toh ding tham ding anei teng u jongle, jochan in akithopi ji e. Pi Lalneng in jong ol ol in Pu Letkholun in ahin lungsetna chu ahethem cheh cheh tan. Amani kikah a kinoptona mong aumlou lai vangin, lungset jeh in akinai lheh jeng lhon tai. Hinlah akigel sao ji teng, kisunlelnan adim kit jin, lunggu a lungset achan jeng tah vangin, nopna gahpeh jeng ding chu dipdamna anei kit ji e. Hiti chun phat ahung che chen, lhakhat ahung val tai. Nilhah khat Letkholun in kimupi din chapang khat agakousah in, lhavah noiyin akimuto lhon tai. Hichun aman jong ichan geiya alungset ham ti ho chu akamcheng tah in aseiyin ataotho jeng tan ahile, Lalneng in jong lunggu a lungset ana chan ahitah jeh chun, lungset banjal ahin sanpeh tai. Kumkhoa kikhen kit talou din akitem lhonin, lhavah noiya thimthu seijou lou alelkhom lhon e. Hiche nikhoa kipat chun akoma laileng mi ijat um jongle, Pi Lalneng chu Pu Letkholun a din chimlou songpi bangin dettah in apangin, kingaipi dang kanei tai tin, miho chu adonbut in, laidang leng din ana vailhah ji e. Thu hi huija leng tobang ahi jeh in, achate ni kilungsetna thu chu Pu Letkholun nun ahin hedoh tai. Hiche thu ahetdoh a konin alunghang lheh jengin, phatseh le achapa chu aphoh phoh jeng tan ahi. Phale sele eiho hi haosate ahiuvin, i atile, chaga lah a jong agenthei pen, in det lou det jeng jong neijou lou ho pou nakideipi ham? Chapa dang la kaneipon. Nangin napute chanu nakipui loule, kon akipui ding hitam? Lalneng kitinu vang hichelai insunga hi nahin puilut theilou hel ding ahi, tin phatseh le aphoh in agihsal jing jenge. Chuteng Letkholun in kiphalam pumin anu jah a, He nu, lungset Lalneng toh kakichen ding vang neijahda peh hih beh in, nasei dang jouse vang ngai nange. Ahinlah, hiche thua vang neikham da tan. Nabou dinga nasan nom loule ibailo diu ham? Nungteng kapa le nang jong chun le jo tin nin bel lhon taponge. He nu, sang jeng o, kalungset Lalneng khu namou din mil jou thei ding kahi tapoi. Kahinna haina hu banga kagel thupi jeng ahitai, tin adonbut ji e. Itobanga ahila aphoh vanga achapan thusei ngailou hel jeh chun, haosapi chu alunghang cheh cheh in, Lalneng te kisan agadel khum lo tai. Nahina jong nakihet lou ham? Keiho haosate ina hung cheng dia nakigot mong mong hi nalung jong alen thouve kati chu o. Ole jachat nakiti himhim, namaiya beh lou ngap ngap ham? Kachapa hinkho khu nahin suhset popo le namai khah ding ahi, tin Lalneng chu anu le apa angsunga agagihsal tan ahile, jachatnan adimin sei ding jong hethei louvin, sennao bangchan amoh lhisoh jeng tai. Chuin Lalnengnun Haosapi koma, Haosapi, chaga hijongle vang hiti behseh hin neibol jeng hih un. Kachanu hin nachapa chu adei val jeh a, akihel thu jeng nahisah ngap ngap ham, tin achanu ngailut jalin adonbut e. Chuin Haosapin, nadei jeh uva nabol lele uva nakideipiu hilou ham? Ija kibol nahija, jan hi vela hung cheng pan bep in neiga nil ngam ham? Tin thungei momo dang tampi jong aseiyin, akisen pumin akinungle kit tai. Lalneng vang ajahcha val jengin, vetna ding jong hethei louvin, alunlhi pumin akaiku den jenge. Anu le apan ngailut jala alhamon mon lhon vangin akap hai thei tapoi. Hichan gei soh jeng tah vangun, Pu Letkholun in Pi Lalneng chu akhen jou himhim pon, phat ong anei sen, avilvil jeng ji nalaiye. Lalneng in khenna thim thu alel a, kikhenpi ding ati jongle agel thei himhim pon. Neikhen sangin kahinkho hi neilah mangpeh jengin ti pu asei jeng ji e. Chuteng Lalneng in jong seibe ding ahethei ji tapon. Numei lunglhom chu masang lampi ding lungkhampi jeh in amoh lhisoh doh leu jeng ji e. Hitia alunlhi alun ji phat chule, Pu Letkholun in khotona neitah in athih hulpi in alhamon ji e. Letkholun in alungset mongmong ahi chu Lalneng in jong ahethem mama jengin, hinla achun le jouse lungmol jeh in damsung hinkhoa chenkhompi din vang agel thei kit ji poi. Aman jong alungset lheh in, hinla achun le jo palbang kisun jeh in, numei lungneo chu lungneo nan ademin, alunggel angaito cheng jong kamchenga seidoh thei louvin lunlhin ajou ji tai. Nikhat Lalneng nu le pa jong akihoulim lhonin, ichate niu hila kikhen thei ding himhim ahi lhon tapon. Ivaigei masangin hiche khosung hi otdohpi jeng tai hite. Ajeh chu hung kicheng lhon le atehpin abolna ding khu musa ahin. Chuteng amatah in jong thoh lel intin, eini jengin jong ichanu gentheina khu ivet jou lou hel ding ahije. Tua kicheng lhon lou laiya bon anun chubanga eihung bol uva, hung kicheng lhon ngeingei le iti da diu ham, tin khosung otdoh dinga chun akihou lha lhon tai. Thuguh kiti hi kiselmang thei ji lou ahi bangin, Lalneng ten guhthima khosung otdoh ding atiu jong chu alangkhat a Letkholun in jong ana hedoh kit tai. Hijeh chun asun ajan in Lalneng te in a bou aum jeng tan, a in a che dia asol sol vangun asoldoh jou himhim tapouve. Abang le lunlhi pumin Lalneng koma, Neng, lungset tah in neidalha hih beh o, nangin neidalhah le kei i kati ding ham? Nang beiyin nidan khat jeng jong mong jou ponge, ngaten tui angaichat bang uva kahinkho hin nang nahin ngaichat ahi. Ahiloule tutua hi neikichenpi jeng tan, nachunga kalungkhamna hi asang behseh e, tin Lalneng koma chun atao ji e. Hitia mitlhi puma akoma atao ji teng chule Lalneng in jong lungset jalin ave jou ji pon, hinla achun le jo thupeh kipal keh le injo le khonunga hamsetna hung hi khante ti akichat jeh chun sei ding le bol ding jong hethei louvin munthip lai khat a guhthimin agamoh lhisoh ji tai. Achapan a in jeng u jong holdoh thei louva Lalneng te achenpi den jeng phat in anu chu alunghang lheh in Lalneng te chu nuise tah in agano kit e. Achapa akhut bana atu a akaikai vangin numei thalhomna a chun akaidoh jou deh poi. Hitia Letkholun in achenpi den nau jong chu ni thum lam ana lhing tan ahile, imu lou hela ni thum le jan thum lam aum tah jeh chun a imut asoh val jeng tan. Hijeh chun Lalneng malphei chu akikhap in nomtah in a imu tai. A imut anopsah dan dan chu achun nun aphei chunga naocha a oi a imu ho khu toh abang jeng e. Hichun Lalneng chu anun, Khai e, a imut petpet in kigong jeng u hite atipeh in ahile, Lalneng in jong alungset pen Letkholun lhahna din saipi khup pon khat hi akhapsah in, ol ol in akeng chu akilahdoh tai. Akipatdoh diu konin Lalneng komin anun, thil le lo poh le ahah val e, naneisun, nathil nalo ho chun kivon jeng tan. Ajeh chu lamkah tuikah a jong galmite jeh a kichatna le jamna ho bang jong kinei thei ahin, hijeh chun naneisun nakipohdoh theina din nanam pon ho le nathil ho chun kijem pah thet in tin asol tai. Chun Lalneng in jong abilba achao ho le akhi ho chu akibol tup chet in, anam pon hoi penpen ho a chun akivon in ahile, ahoi lheh jengin pahcha hoitah ho abang jenge. Gahet tha ding khat chu Lalneng te hi galjam ahi jeh un indet loudet nei hih jongleu, akholui uva chu mi hausa tah le thil le lo ningtingsel a nei khat neite chu ana hiuve. Amaho jong akigot chai phat un khosung dalha din ahung kijotdoh tauve. Hitia Lalneng pahthetna ahung kigotdoh chu Letkholun nun gal a konin ana mun ahile, hoi asa val in, phat masa laiya ana thusei ho le athilbol ho chu akisih lheh jenge. Nei ngaidam un lang, chouda jeng tauvin tia gatao jeng ding jong chu anom kit deh pon. Hijongle Lalneng chu banga melhoi, ahsi jol neng tobang khat alhaso diu chu pamai asa tange. Amitmu phah ahi chanin Lalneng chu aven, hoi asah val jeh le a-it val jeh chun lunggel ngaito jong nei thei louvin ave mang hel jenge. Phat chomkhat jouvin ama jong ahung limdoh in, achapa umna lang chu thi del in adel phei tai. Achapa chun la, Lalneng in lhahna thilpeh a apeh saipi khup pon chu ana kikhap in, lungmong sel le khohelou hel in ana imu nalai e. Chuin ama jong, Letkholun, tin akouvin ahile, a imut nopsah val jeh chun kho le khang jong ahepha poi. Asapsap a phachom ding ahitah lou jeh chun aman jong aloh chen vel jengin ahile, nana in phat chomkhat jouvin Letkholun jong a imutna a konin ahung khangdoh tai. Chuin anun jong achapa jah in, Boipu, nit pen navachanou kihoi chu tuni khun alengmang tai. Chen lang, del loi loi jengin, injo le phalel kha nate, atin ahile, Letkholun jong akingdot jengin akihei lele a, avet le aumna chu in hom keu ana hitai. Chuin aman jong athapi ajedoh in, thi del in alungset Lalneng te chu adel tai. Mun gamla tah chan agadel tan, ama la khop val jeh in ahaitan kigo leu tan. Hinlah Lalneng te husa gin hin hin jong aja pha jou deh tapoi. Nilhah lam jong ahung hitan, lhaibe na ding tha le jung jong anei talou jeh chun, lampi koma thingphung sang behlou khat chunga chun akaldoh in, sennao bangin amoh ka jeng tai. A-it val jeh le alhah jou lou jeh chun, mitlhi long pumin Lalneng alungsetna le angaina thu chu pula pala khat a semin achuti mao jeng tai. Khojing pai ding ahitah jeh chun, lhase tah le lainat tah in ahung kinunglen, lamlhungin ahung lhisoh e. Lalneng in lhahna silpon apeh chu atouna thingbah chungin ahin kidalhah khah tan ahile, hiche saipi khup pon chu phat sotpi ache phat in, sahei pahcha akisuh tai tin jong akisei e. In alhun a konin angol bangin aumin, min ahou jongle thipchet in aumin, hou thei beh thei louvin hinkho amang e. An neh phat jongle butui metui jeng jong adu thei tapon. Alungset Lalneng ngainan angoi lha jeng tan ahi. Letkholun umchan chu achun le jun apohnatpi lheh jeng lhonin, adih a anun vang athoh lel lheh jeng e. Letkholun chu lhamon thei dandan in alhamon lhonin, akipapana ding thu aseipeh ji lhon e. Nungah thu aseipeh jongleu angainom ji pon. Lalneng tailou koima dang alungin ati thei poi. Min eidalhah tah a, ken idia kakapipi a, kagentheipi jing jeng nalai ding ham? Mil ding hahsa lheh jongle, thembang kijil ingting, milmon, mil tange tia khatvei vei le akigel lhah ji vangin alungsetnan aphal deh ji pon, alungin Lalneng bou alang jing e. Neokhat beh kilungmong chom thei ding ham tia kihuilha toh goma bolna vangkho sunga agavah le jongle Lalneng um lai a nop lai nikho ho chu ase lung mitlhan ahung kilang jin ahile, koi hinkho nop chom malah in phat chesa lhavang ngaiyin langlou ding tincheng ase lunga ahung kilang bep ji e. Chuteng pasal lungchang keng jou louvin abenga lonlhi ahung longlha ji tai. Hitichun kum le lha phat le ni jong achalchal in kum li kum nga ana che kit tai. Kum thah lha thah ahung lhun jing vangin Pu Letkholun in jong lungthah ahin keng jep jep in, anu le apa thumopna banga apute chanu toh kichen ding chu lung ahin gel thei tai. Ahinla alunga Lalneng angaina le alungsetna vang adai chom deh poi. Lalneng te kichaudoh a konin Lalneng thu vang hi akihepha tapoi. Hoilaiya gachaulut uva, jidang anei ham aneilou ham ti ho jeng jong thusim ahin akisei tha tapoi. Ajeh chu masang lai phat a chu kho khat le kho khat jeng jong kigamla tahtah a ana um a, kihettona ho jong ana lhasam ahi. Tulai in vang mobile phone jong aum tan, hoichan in kigamlat jongle kihettona abailam lheh jeng tan, hijongle hiche phat lai chu kihettona hi ana hahsa lheh jeng nalai ahi. Letkholun in alung ahin hei phat in, achun le jo jong athanom lheh jeng lhon in, agang lamin pute chanu chu athumpi lhon in akichensah tauve. Kum khat kum ni jouvin Letkholun le Asen Angkoi in jong chapa deium tah khat ahin nei lhon tai. Hitia ji le cha ahin nei a, boipi ding ahao cheh cheh phat in, alungset Lalneng angaina jong ol ol in ahung dailha jep jep tan ahi. Cha le nao dang dang jong anei be be lhon in, kum tampi jong ana che kit tai. Achapa lenpen pa jong natong thei, mi pilhing ahung hitah jeh chun, nikhat apa toh lou vat in agavaikon lhon e. Pu Letkholun jong athalhom lam thim ahitah jeh chun, achapa jah a, Boipu, nang gollhang thahat nahin, hiche laiya thingkhu abah galham o, tin asol e. Achapa jong thuphalou helin apan asolna bangin sangthing chunga chun akaldoh in abah ho chu agalham e. Alham chai hel phat in thingphunga kon chun muntin le lhangtin ho chu aven ahile, lunghelnan adimin, chuphat in aman jong pula pala khat hi amit sing leuvin asatai. Hiche la achapan ahin sah a konin, Pu Letkholun chu a-oiyin aheh bangin akipeh ver jengin achapa jah a, Boipu, hung kum loi loi jeng tan, kathoh lel val behseh e, atin ahile, achapa jong alungkham valin gangtah in ahung kum suh tai. Hichun apan, in lamin kile kit tahite, atin, achapa chu matah in in lama akilepi kit tai. Insung alut lut in, Pu Letkholun chu thipchet in khangphei a akijamin ahile, ajinu chun alungdonpi lheh e. Chuphat in aman jong achapa jah a, Boipu, napa khu ipi hung ti aham, tin agadong e. Chuin achapan jong adonbut in, Henu, ken jong kahethem poi, thing khat galham in eitin, kalham chai phat in mol le lhang ho kaven ahile, angui jin jen in lunghelnan kadim e. Chuphat in ken jong hiche pula pala hi kasan, thingphung chunga chun katou den e. Hiche pettah chun akipeh velin, hung kum loi loi in Boipu, kathoh lel val tai eitin, kahung kum le in langa eihin pui pai pai jeng ahitai, tin thil umdan ho chu aseipeh e. Hichun anun jong achapa komin, Boipu, hiche la chu napa jah din avelin sakit tahih beh in, ajeh chu ven, masang lai chun ahsi jol neng banga ana melhoi Lalneng toh ana kingai lhon e. Lalneng in adalhah nikho chu mitlhi long puma hiche la chu napan ana sem ahi, atin, phat chesa a athusim lhon jouse chu achen achaiyin achate ho aseipeh e. Achaten jong apa thusim chu angainom thei lheh un, chule angailut nau jong hiche thusim jal chun asang chom e. Thusim ngainom umtah jong hitichun ahung kichai tai. Lunglut tah hin ngaiho jouse chungin kipah thu kahin phong e.